Tödel von Gumbachofer. Ja, ich habe eine kleine Ukulele mitgebracht. Ukulele. Ukulele. Auf Elsässisch. Ukulele. Ukulele. Da hab ich's geteilt. In der Schule von Gumbachofer, da haben wir uns getroffen. Schon 30 Jahre sind's her. Sie kommen, sie sind hier. Miteinander haben wir uns gesungen. Sie hat so schön geklungen. Elsässisch Mütterspruch in unserem kleinen Kinderchor. La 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 la